တရားချစ်ခင် သူတော်စင် သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့သည် ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ဘေးရန်ကွာ၍ ရာထူးစည်းစိမ်များလည်း တိုးတက်နိုင်ကြပါစေ။ တရားချစ်ခင် သူတော်စင်တို့အတွက် ယခုရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမယ့် ဂါထာတော်ကတော့ ကုန်သည်ပွဲစား အရောင်းအဝယ်သမားများ၊ ဈေးသည်များ ငွေဝင်လတ်ချင်၍ အလွန်အင်မတန်မှ ဈေးရောင်းကောင်းစေသည့် ဂါထာတော်မြတ်ကြီးဖြစ်ပါတယ်။ ဤဂါထာတော်မြတ်ကြီးကို မိမိတို့အိမ်မှာ ဖွင့်ထားခြင်းအားဖြင့်လည်း ငွေဝင်လတ်ချင်စေနိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်။ Bhagavā issanti cetiyā issitaṃ mahālābhaṃ. Dhetu me jayamaṅgalaṃ. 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 bhagavā issanti diṭṭhiyā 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 issitaṃ mahālābhaṃ. Dhetu me jayamaṅgalaṃ.